Bakunzi b'ikiganiro kanguka ndabaramukije mwese je ndakibashikiza nitwa Chris Ndikumana uno munsi wa gatandatu ndaramukije n'abanywanyi bakanguka batukurikira bice kuri radio Vyizigiro nanumvise ko bazigari benshi cyane batukurikira iminsi yose uva kuwa mbere gushaka kuwa gatandatu kuri Vyizigiro abo kwanyumviriza batafise WhatsApp cyangwa batafise uburyo bwo kuyumviriza mashobora kuja kuri radio Vyizigiro ni kuri 90 ibice 9 abari ruguru ni 104 ibice 8 90.9 cyangwa 104.8 ndaramukije n'abanywanyi bakanguka bari menembwe muri Kongo nabo nyene narumvise ko bayikurikira benshi bace kuri radio Vyizigiro diho abahezagire cyane ndaramukije n'abandi mwese mudukurikira ndazi ko muri benshi cyane uko badukurikira no musi wa gatandatu murazi ko ari umunsi twumviriza intahe zitandukanye cyangwa ubuhamya twumva ivyo Yesu yakoreye abandi benshi barakira ku mubiri kandi baranabohoka mu buryo budasanzwe rero nashaka kumenyesha abakunda kukurikira kanguka mu Gifaransa no mu Kirundi cyane kwa gatandatu harabumviza intahe mu Kirundi bagashomza mu Gifaransa abari kuri application mugenda hajya yanditse FR hejuru mukritse ko muca mwumviza intahe z'aba francophone ni benshi nabo nyene Yesu ariko arabohora nagomba no kubamenyesha yuko kuvejo kuva saa 9 muzokaba mukurikira intahe z'ababohotse ababaye transformé guhinduka atari gukira ingwara ariko bahindutse muzovimize jo saa 9 muri application abatari babizi nabo nyene babimenyereho kuko ni benshi basiba kurikira mu Gifaransa nashaka no kubwira abumva Kirundi ni muduha intahe gusa z'abakize abakize ni vyiza turakeneye kubishiramo samedi ariko dimanche twakona gushaka ko abahindutse rero nimba ari kintu kanguka hinduye umuzima bwawe nimba warataye munezero nimba waraboshwe nibi canke biriya ko warahindutse kwera ijambo uvyo mukanguka udushingira intahe kuko uretse ko hesha Imana icubahiro biratera intege n'abandi reka twumvize intahe z'abakize hanyuma izo ntahe cansengera abagwaye. Yesu nashimwe bene data umwami Yesu nahimbazwe kubw'imirimo n'ibitangaza ndashima Imana kubw'ibyiza yankoreye muri uyu mwaka jewe natangiye kumva kanguka mu kwezi kwa 12 2017 aho nari nyihawe n'umushuti wanje w'umumama ayimpa ku ngufu nkajya mubwira ko numva nta kintu nkeneye kumva ariko hamwe n'umwuka w'Imana naje kuyakira umunsi wa mbere numva kanguka nari nihebuye ndi mu gitanda narize imisego yuzuye amarira numva ijambo ry'Imana riravuze ngo wowe wihebuye ndavuga se Mana uyu ni muntu ki ushobora kuba wamenya agahinda kanjye uyu ni muntu ki ushobora kumenya situation ngendimo numvishe nishimye numva ngaruye ibyiringiro yuko hari nanjye Imana inzi numvaga narataye ibyiringiro ariko iryo jambo risanze muri situation mbi nari ndimo numva rirampumurije kuva icyo gihe nahise numva ko kanguka ari ijambo ry'ihumure ari ijambo ryo kwizera ari ijambo rihumuriza imitima yakomeretse buri gihe nkajya numva kanguka nuko inyigisha kutidodomba nari mbayeho mu bujiji bwo gusenga nidodomba mbwira Imana nti Mana n'iki nagukoreye ariko aho nahinduriye amasengesho ngira ukwizera ndeka kwidodomba none Imana yanjye yangiriye neza mu kwezi kwa gatatu ku itariki 3 nibwo nakiriye message ivuga ko hari abamama 4 bagiye gusama muri abo mama 4 bavuzemo w'imyaka 4 nizerera muri uwo ndavuga ni Imana ni nanjye noneho uranyibutse ni Imana noneho nanjye isaha yanjye ni ngiyi irageze nizerera kuri uwo mama w'imyaka 4 bari bavuze niyumvisha ko ari nge bavuze ukwezi kwa gatatu twararangiye mbona sinsamye ukwa 4 kuraza ndarindira mbona ntabwo nsamye mu kwezi kwa 5 ngo narindiriye amaregre ndayabura kwa 6 ndayabura none rero bene data ndagira ngo mumpere Imana icyubahiro ko nanjye ngiye kwitwa mama w'abana ko wari ingumba ubagiye kwitwa mama w'abana uwo
ndibungenze mfite ikibondo mu nda cy'amezi 2 n'iminsi 2. Ni ukuri mubandanye munsengera kugira ngo Imana isabane nanjye muri uru rugendo, izamfashe kandi inkomeze impe gusohoza amasezerano yayo amahoro. Murakoze, Imana ikomeze ibagirira neza. Yesu ashimwe bantu niko murumviriza Kanguka. Nanje ndashima Imana cyane kose simfise ukuntu noyivuga. Ndashimira Imana kandi ndashimira umukozi wayo Chris Ndikumana. Imana iguhezagire, Imana ikongera amavuta, Imana ikongera inkomezi zo kuyikorera, Imana ikongera imbaraga nyinshi. Hama nanje ndashima Imana kuko nanje nari nihebuye cyane. Nafashwe n'imisonga yo mu mabere, ibere ryarambabaza cyane rwose, ibere ry'ububamfu. Hama nari nihebuye, nari nafashe imiti, ndagirisha ama ecography ariko biranga. Ariko kuwa gatandatu itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu niho numviriza Kanguka. Ndasenga Imana, ugutabarwa kwanje kuraboneka. Nza numva Chris avuze ngo hari umumama ngo afise imisonga myinshi mw'ibere ry'ububafu. Naje ndavuga amen, ni jewe nyene Mana. Kuva uwo mwanya nyene ntangura kumva imisonga iraheze. Ndashima Imana cyane. Naragize ubwoba, ndavuga Imana none urampemukiye. Ariko ndashima Imana ko yangiriye neza, ndashima Imana ko yankijije. Ikindi gihe nari ngwaye umutwe wararya cyane. Hari imiti nafata nk'indya za misi yose y'umutwe. Iyo miti ndayifashe ngumva ndazungurirwa cyane, sisubire kumva, sisubire gukora ikintu na kimwe. Naragirishije amaradiyo, ariko ndashima Imana, umutwe warakize, ubu numva ndi muzima. Chris Ndikumana, Imana iguhezagire cyane, Imana ikongera amavuta menshi, Imana ikongera amavuta cyane n'umuryango wawe. Yemwe sifise ukuntu navuga Imana, ariko ndiko ndayivuga bitewe nuko nayibonye. Yarangiriye neza, yaranabaye, ubu ndi muzima, ndashima Imana. Ubu umutwe ndukimeneka, ubu mwibere numva ndi muzima, nta misonga ngifise. Ndashima Imana. Umuntu wese ufise ibikubabaje, umuntu wese ufise indwara, ndakubwira ngo wizere Imana. Muri Yesu hari byose, muri Yesu hari gukira. Amen. Yesu ashimwe cyane. Jewe ndi munywanyi wa Kanguka. Jewe Imana yagingirira neza, ariko bingora gushinga intahe. Kuri uno munsi nemeye kumenera ibanga Shetani. Jewe natanguye kumva Kanguka mu mwaka wa 2016, ariko Imana aho hose yagingirira neza inyereka, sinashobora gushinga intahe. Mu nyuma fata ingingo yo kumviriza Kanguka igihe cyose, fata igihe cyo kwizera. Ndagwara igihe mu mwaka wa 2017 barambaga mu nda, makiste yo mu nda. Barambarira ati aya makiste ntazogaruka mu kwezi kwa mbere tugusuzume. Mu kwezi kwa mbere gushitse ndagenda baransuzuma, basanga aho kuba narakize hasubiye kuza yandi makiste. Mu nyuma muganga mbarira ati nugende usenge wizere, atariko muri iki gihe je mbona ataco no kugirira, ati sinosubira kukubaga, atuzogaruka inyuma y'amezi 3 ndabe uko no bigenza. Atariko ico mbona coco je sinzosubira kukubaga, kubera nukuri nta byinshi no kubwira, kubera amagara yawe
mfise ubwoba bw'amagara yawe ariko genda usenge Imana ishobora kugufasha ayo makiste ntabandanya akura ntaha mbabaye ntaha nihebuye ntiko umuganga arinze ambarira yuko atacashoboye kumfasha nuko abonye bigeze kure ariko mfata ingingo yuko nanje nizera kuko ibitangaza vyama vyakoretse ku bandi ndashika mu iranda bwira Imana nti Imana ibitangaza wamukora jewe ntiwihagaritse kubera jewe enda nanje nkorera ibitangaza nzogushingira intahe nkorera ibitangaza nkize ko umuganga mbariye ko atavyagishoboye hasigaye wewe enda kora ibitangaza iyo Mana ndayizera inyuma y'amezi 3 naguma gusengana na wewe shinga intahe Imana naje ndakize nkizera ko nkize kwera ibitangaza Mana itarahagarika kubikora ico gihe amezi 3 aheze ndiyumvira gusubira ku muganga ndavuga nti mbega no subira ku muganga kugira bibe birantera stress y'ubusa reka nirekere ko yambariye yuko no senga kugira amakiste ntabandanya aduga akura reka senge kubera no genda ngasanga yaraduze yarakuze byose birakuntera stress yindi reka ndabibeho gucyo mugabo ndazi neza yuko Imana yangiriye neza mu nyuma ukundi kwezi kugira 4 kurahera ndavuga nti reka nje kurabisha none ko Imana yanyemereye ko yankijije nkaba narizeye nkaba narasenganye na Kristo ndi ku Mana nkaba narumvise muri jewe ko nakize reka ngende kurabisha uko bishoboka kose ndavyakira Imana ni kuzoba yarabiteguye ndagenda shitse imbere y'umuganga imbere yuko anshira ko ijya mashine yo ngo apime mbwira Imana nti mbe Mana naho yoba kiriyo muri aka kanya ushobora kunkorera ibitangaza akanyika ubunyere muganga ari karayaraba akayabura erega ntivyatevye umuganga akansuzuma akambarira ati nta kiste ni mwofisi ndamubwira nti muganga araba neza kwera mu kwezi kwa mbere wambariye ko mfise amakiste 2 kandi subira ndabire neza n'ukuri aranyereka ati madame nta kiste ni mwofise umeze neza warakize muri ico gihe nameze nkuravye sinatahuye ndavuga nti Mana cyabitangaza nagusaba ko nshira mu bandi kankora ibitangaza nkagushingira intahe reka Mana nzogushingira intahe n'abandi bavyumve ko uwizeye Imana atacabura ndashima Imana kubwa kanguka Kristo ndi ku Mana Imana iguhezagire ibandanye ikomeze gusiga amavuta intahe zanje ni nyinshi kubera Imana yagingirira neza kenshi ikindi gihe tura gukurikirana ikiganiro kiri cyabereye Edmonton kuri YouTube ndacumviriza uravuga uti atushobora gukira ukuntu nabonye ububasha ko n'abantu bazokumviriza YouTube bazoshobora gukira niko byagenze nari maze iminsi 2 ntaterura ukuboko ntatambuka muri ico gihe ndizera ndafata ngwaye byaciye bigenda uko nyene navuyeho nkize nterura ukuboko nshobora kugenda neza ndavuga nti Imana ibitangazo nkorera birandengera reka ndagushingira intahe iyo shetani yama yanteye kugira ngo Mana sinshinga intahe uno munsi ngo ndayimenera ibanga Kristo ndi ku Mana Imana ibandanye gusiga amavuta ibandanye gukoresha ibandanye eka ubandanye uyikorera nayo ibandanye guhesha icubahiro Imana ishimwe cyane murakoze uyu munsi niyemeje gutanga témoignage maze igihe kinini mbitekerezaho nsabye Imana imbabazi na Kristo mbabarire kuko uhora wigisha utange témoignage kuko uzafasha abandi benshi ubwo hari hashize nka 3 semaines mfite problème y'amabere akabyimba ubusanzwe iyo umuntu hari muri ovulation hari igihe amabere abyimba agatonekara ni ibisanzwe periode yashira amaregle yaza amabere akabyimbuka benshi barabigira neza ko ari uko nyine biranka birakomeye birabyimba amabere arabyimba kugeza igihe soutien nta rimwe ari kimbwira n'ibiki nari nkireba nkabona amabere se pano kumara ariko uko abyimba niko aratonekara hamwe na aburaga position yo kuryama mu gitanda nubwo birababaje cyane amabere abamanini amabere arantoneka hose nkumva nyine ndatonekara nk'ikibyimba hamagara umushinikologe ndaba mfite ikibazo cy'amabere arambira ati oya humura nimba unababara amabere ntabwo ari cancer ko cancer y'amabere ntibabara donc wikwiyanketa ça passera mase ndakomeza mbabare
ibi ntabwo ari normal nabonaga ari ibintu bidasanzwe amabere yararenze kubyimba atonekana mbabara mudashobora kwiyumvisha ngo le samedi ndafata mbere yuko nshaka undi mu gynecologue ni samedi ngiye kwicara senge na Chris uno munsi asenge nakoze le soir ntashe muri chambre nshiraho audio ndayumviriza fata ku mabere nuko Chris uvuga kenshi uti nubwo ntavuga indwara ntasita indwara urwaye ariko mba nasenze isifiye kugira kwa no kuhakora byose bishobora gushoboka igihe cyageze ubwo mfata ku mabere Chris atangira arasenga njye ntangira gushima ko nasenze imbere ko ntangira kumva audio mu gihe ndimo nkora amabere Chris arimo asenga nkumva imisonga aho ngo shimi ntangira kuvuza induru kubera imisonga ntaba bacumita ibisu mu mubere ntavuza induru no gushima birananyira ahubwo nkavuza induru kubera imisonga imi ikoramo kandi nafashe amabere cyane kuko nanyafashe légèrement ntinya ko nayatoneka kizi gihe arangirije birarangira ngumaho ndaryama le lendemain matin dimanche douleur zari zadisparije neza amabere arabyimbuka aragenda amera nkuko yari ameze mbere kugeza n'uyu munsi nta douleur yongeye amabere ntiyongeye kubyimba narakize ariko byarantangaje binavuze iyi ni témoignage noneho ngomba gutanga bimaye na courage gutanga izindi témoignage nahoraga mvuga nzatanga kurika shitani kambuza kanyibagiza hahora ndeporta ndagushimiye cyane Chris ku masengesho dukorera twese ntacu usaba gratuitement n'umutima mwiza abantu bose témoignage ni nyinshi kandi ntugire ngo abantu benshi bafite témoignage abo nagiye mpa audio bose babambye ati mfite témoignage nabo twayitanze ko duhora dufunze uzatanga nta muntu sinzi nibake badafite témoignage bashobora gutanga ubwo ndagushimiye cyane Imana kuzuza amavuta Imana iguha ibyo wifuza byose izaguha n'ibiruhuko byiza abantu bose baragusengera ngira ngo umuntu wese wabonye ibitangaza no utabonye ibitangaza yarahindutse muri comportement y'ubuzima kuko nanjye nahindutse cyane ndashimira umudamu wampaye audio muri 2016 igitangira Imana iguha imigisha warakoze Chris uradufasha cyane ndikunda gushimira n'abantu bose barabizi twese twumva audio yabaye nka dejene yacu yabaye ijambo twumva buri munsi nk'uko duhumeka yaraduhinde mu comportement mu mibereho yacu ibyo nta n'ibindi temaje n'ibirebire abantu benshi barahindutse kubera wowe kuri amasengesho yawe urakoze ndashimira groupe yawe yose nayo turayisengera Imana guhimigisha n'abatarabona ibitangaza bazabibona kandi twese dufite ibitangaza Imana twereka buri munsi nibwo tutabona ibyo twifuza dusaba byo kunezeza umubiri cyangwa byo kugira icyo twageraho deja respect yo ko tubyuka tugahumeka ko dukira izo ndwara ni grâce nabyo turabishima cyane kuko nta kiruta santé nicyo cyangombwa kuta byose Imana iguhimigisha Chris nanjye ntayanze témoignage hari n'indi nzatanga bientôt Imana nibishaka mwakoze cyane kunyumvira ndabaramukije abantu mwese duhurira ku rubuga rwa Kanguka ndabaramukije mu izina rya Yesu ndaramukije Chris n'umuryango wawe umudamu wawe n'abana bawe Imana yaguhaye ndabaramukije n'abagenzi bose mukorana kuri uru rubuga rwa Kanguka nifuje gushimira Imana muri iki gitondo kuwa gatandatu hari byinshi nakomeje ngomba gushimira Imana ariko Satani ntiyankundiye Satani yakomeje kumfata aramfata ariko nkomeza gusenga ndavuga ati Satani nukuri waraneshejwe mu isi no mu ijuru umanura gukuzimu ndekura mu izina rya Yesu shinga intahe ibyambayeho byose uberuka narigeze gushima shimira Imana ingene nakize ukuboko kwari kundembeje ariko nabonye ibiganza by'Imana binkoraho ndakira mu izina rya Yesu ejo bundi kuwa gatandatu wahera Chris arasenga maze aravuga ati hari umudamu akize ku gutwi kw'ibumoso ugutwi kw'ibumoso
nashime arakize mu izina rya Yesu. Ndashima ndanezerwa, maze muri uwo mwanya ngiye kumva numva hasohotse ibintu bimeze nk'amazi bisohoka bikonje biva muri uko gutwi. Ndakora ko numva nta mazi ntayo, ariko nkumva aguma ashororoka ava mu gutwi. Ndahenge ku gutwi ndunama, nkorako amazi ndayabura. Mfata igitambaro ngo mpanagure ndebe ko hoza amazi avuye muri uko gutwi. Igitambaro mbona nta kintu na kimwe kijeko, maze ngira umunezero, ndashima ndavuga turakoze Mana, uhabwe icyubahiro mu isi no mu ijuru, abatakuzi barusheho kukumenya. Urakoze ko ari wowe unkijije ku gutwi, ugutwi kwarakize. Nari maze igihe ntaka nkabwira abo tubana ndagwaye ugutwi, mwijoro sinasinzira, nkavuga atariko ibyari byo byose naho ngwaye ku gutwi ntabwo ntegerezwa kujya kwa muganga, kuko Yesu arahari, Yesu arakiza. Yesu niwe azonkiza kuno gutwi. Noneho rero uyu munsi muri iki gitondo cyo kuwa gatandatu, Chris yasenze, arasenga, nanjye ndasenga, ariko nsenga numva mfise umubabaro. Mukanya aravuga ati hari abagore babiri bumva bagomba kudahwa, barabohotse mu izina rya Yesu. Barafunzwe ariko bararekuwe, none bumva bagomba kudahwa. Muri uwo mwanya agasiseme karaziriringa, nyene ndumva ko ngomba kudahwa. Biranka numva umubiri wanje urahindutse, kandi muri uwo mwanya nahaguwe, ndahagwa ngo ndahwe, ariko byase ko ndahwa, ariko nkumva neza ko agasiseme kaje. Ndasohoka mvaho narindi ko ndasengera mu cyumba, ndagenda mu muryango ndabwira abana ati nimusohoke, nimuze ndababwire. Chris avuze ati hari abadamu babiri baboshwe, barabohowe mu izina rya Yesu, bumva bagomba kudahwa. None uwo nije uko narindi ko ndabibwira abana, nukuri ntabwo byankundiye ko ndabivuga ngo ndabiheze. Nagumye niruka numva nyine ngomba kudahwa. Ndicara hasi numve ko ndahwa, nadashwe, ariko ntabwo nadashwe cyane, nadashwe kweri. Numva mu mutima wanje hararemurutse, numva ibintu byasa n'ibyari biziririnze ku mutima wanje biravuyeho. Ndashimira Imana ko inkoreye ibitangaza, ndashimira Imana ibintu inkoreye. Nukuri muri uyu mwanya ndabohotse mu izina rya Yesu. Urakoze Mana ko wumva gusenga kwacu, urakoze ko ari wowe gisubizo cyacu. Nta na kimwe twebwe abana b'abantu two kwishoboza tutari kumwe nawe. Turagushimira Chris ubushobozi Imana yaguhaye kugira uzoradufasha gusenga, udusabira imigisha ku Mana, utubohora tukaba data tubohotse. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Chris ndagusabira imigisha ivuye mu ijuru, wowe n'umuryango wawe nabo mukorana, Imana ikomeze kubahezagira, ubushobozi mufise Imana ikomeze kubwongereza, imigisha Imana yabahaye ikomeze gusesekara muri mwebwe. Mubandanye mudusengera, mubandanye musenga n'abandi batarabohoka babohoke, mubandanye musenga n'abandi bagomba kwiyegereza Yesu ariko bakiri kure bamwiyegereze. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ni byinshi ibyo umuntu yovuga twovuga ntiduheze, ibidukoreka ko bivuye ku nyigisho za Kanguka. Turashima, Imana ikomeze kubaha umugisha. Murakoze, uko niko gushima kwacu. Amen. Ubu turageze mu mwanya wo gusengera abagwaye, nkuko nabikora kenshi ndababwira amajambo make gose kugira ndabaduze ukwizera, cyane duhagarare ku ijambo ry'Imana. Muri Luka 6:18-19, Luc 6:18-19, turabona neza abantu begereye Yesu Kristo, baravuga ngo abari tourmentés, ceux qui étaient tourmentés par les esprits impurs étaient guéris. Abari bafite ibibazo kwera amadayimoni ababoshe barakize. Hamurongo 19 uvuga ngo toute la foule cherchait à le toucher, abantu bose bashaka kumukorako parce qu'une force sortait de lui et les guérissait tous. Hari ubushobozi budasanzwe buva muri Yesu kandi bwatuma bose bakira. Ubwo bushobozi buva muri Yesu nibwo ugira uronke muri kano kanya nimba vy'ukuri wizeye. Witege umugire Yesu uti ubwo bushobozi buva muri wewe, ntibuva muri jewe, buva muri Yesu, buragukorako nimba vy'ukuri wizeye. Je ndasenga nawe we ushikiganza aho waye, aho babara, nimba vy'ukuri witeze Yesu aragukorako. Namurabwira nti mugena ahantu mudasamara, mwitege vy'ukuri wumvise ko ndasenga
gusenga, nawe usenge, nawe uvuge, dusengere hamwe. Kandi nama ndababwira nti nubwo ntavuga ingwara ugwaye, ingwara mvuga ni zike cyane, ariko izikira nyinshi ntazo mvuga kuko Yesu arazibona. Naganabwire yuko ingwara yawe arayizi, hariho deliverance igomba kubana, migozi igira icike. Umwanya muto witege, tudusengera hamwe mu izina rya Yesu. Ndagushima Mana nzima, ndagushima Alfa na Omega, ndagushima kuri Mana ya Abrahamu, ya Isaka, ya Yakobo. Uri Yehova uko warejuru kuno munsi. Ndagushima uno mwanya mwiza twiteze ibitangaza. Ndaje mu izina rya Yesu Kristo, ndakwereka abantu bose bariko barasenga, ndakwereka abana bari mu nda bose biteze kuvuka, kwereka itangaza wakoze. Ndakweretse abana bavutse. Ndagushima Mana ku bana bamaze kuvuka n'abari mu nda. Ndasambuye umugambi wa Satani wose ku buzima bw'abo bana Mana. Ndatuye ubuzima, ndatuye ni ubushake bwawe uko buri mu ijuru bube kuri abo bana bagiye kuvuka. Ndakweretse bagiye kuvuka muri ino ndwi bose, abazovuka muri ino ndwi bose. Ndasambuye imigambi ya Satani au nom de Jésus. Ndagushima Mana kuri presence yawe. Urakoze Yesu, ku izina ryawe rihamba, izina ryawe risumba amazina yose, amavi yose arapfukama imbere y'izina rya Yesu. Urakoze Yesu yuko ata daimoni nimwe, ata pepu nimwe, ata migozi nimwe, ata minyororo nimwe ishobora resista imbere yawe. Hari abantu Yesu ukora bohora mu kano kanya, hari imigozi yuko irahunga, hari amadayimoni akora ahunga, hari abantu bateze ibintu, hari abantu baguye mu mitego ya Satani, baboshwe n'imigozi myinshi, imigozi ancestral, ibintu bya karande. Mu izina rya Yesu Kristo urakoze Yesu kuko urabohora, urakoze kwandi ukora deliver, urakoze ku bana ariko urabohoka, abamama, abapapa, hari imigozi, hari amapepu ariko arahunga. Mu izina rya Yesu Kristo ndatuye kubohoka, ndatuye intsinzi. Ndagushima ku mpwemu y'ubwoba ariko irahunga, ndagushima ku mpwemu y'ubusambanyi ariko irahunga. Ndagushima Mana ku bantu bose uko urabohora mu kano kanya. Hari abajene, abakobwa n'abahungu bariko barasenga muri kano kanya, bariko barasengera ikintu ca mariage, chance kuguruka. Ndagushima Mana kuri abakobwa ubohoye, ndagushima ku migozi iciye. Umuntu wese arasengera mariage ashira ikiganza ku mutima kuko abantu Yesu uko arabohora. Ndabona imigozi iriko iracika mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushima Mana kuri deliverance, ndagushima ku ntsinzi Mana, ndagushima ku bushobozi uko buragaragara, ndagushima ku bibambazi uko irabomoka. Hari umumama adasinzira na rimwe, Yesu arakubohoye, ugiye gusinzira neza n'amahoro menshi. Ikintu cyakubuza gusinzira kiratsenyutse muri kano kanya mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana kuri ya mugabo, hari umugabo kugira asinzira afata ibinini, nagarabwire ko Yesu akugendeye. Urakoze Mana kwa nuko urabohora mu kano kanya. Ndagushima kuri deliverance dasanzwe, ndashima intsinzi ibonetse. Hari abantu baboshwe n'ubusambanyi bagerageje bikanka, ariko Yesu arabagendeye. Mana umuntu wese afukamye, hari umumama ariko ararira afukamye ariko ararira, Yesu aragendeye. Hari ikintu wumva mu mubiri, wumva umengo ibintu by'ubushuhe, Yesu arakugendeye, Yesu aragukozeko. Urakoze kuri deliverance dasanzwe kuri Mana. Handi wumva ubushobozi budasanzwe. Hari abantu benshi batandukanye ku mpande zine z'isi, ukurumva ikintu kikugenderako, wumva umengo ni ikintu kikuremereye, Yesu ariko arakugendera mu kano kanya. Urakoze Mana kuri ya muntu yumva imisonga myinshi mu mutima, hari umashize ikiganza ku mutima, urumva imisonga myinshi, umutima uguze iminsi kubabaza cyane. Urakoze Mana kumukijije. Ndagushima Mana abamama bashaka batatu bafite ibivyimba mu nda, kwa muganga barabibonye, ariko Yesu arabakijije. Muzosura kwa muganga musanga atabivyimba mufise. Yesu ndagushima ku bushobozi uriko uragaragaza. Urakoze kuri ya muntu akize ku gitugu, kuri épaule gauche, hari umuntu ababara cyane ku gitugu ibubamfu ibumoso, shira ikiganza ku gitugu ushime ko Yesu akugendeye. Ndagushima Mana kuri ya muntu akora abara ku gutuki ibubamfu, kumubaza oreille gauche kurakobaza cyane, shima yuko Yesu akora kugendera. Hari ubushobozi ko uramanuka kuri we. Ndagushima Mana ku bantu uko urakiza imigongo, abantu benshi, abagabo, abagore, abakobwa bakora kiri imigongo. Hari umuntu atashobora no kunama, hari umuntu adashobora no kuvyuka, Yesu akora kiza imigongo mu kano kanya. Umuntu wese ufite umugongo, Mana ndagushima ku bantu kijije, ndagushima ku bushobozi bwo bagaragara mu gihe budasanzwe. Urakoze Mana kuri ya mama afise ikibazo c'igihute, gihute cyamubaza cyane, ariko ndagushima ko mukirije. Urakoze Mana ku bushobozi bwawe. Urakoze kwa abagabo babiri bafise ikibazo ca impuissance sexuelle, Yesu arabagendeye mu izina rya Yesu Kristo. Icyaje kibaboshe kirahunze. Urakoze ku ntsinzi igaragaye Mana. Ndagushima kuri presence yawe, ndagushima ko ari wowe wumva. Umuntu wese ukurasenga na jewe, wewe ufukamye duziji ushime, shira ikiganza aho ubabara, uvuga uti ndagushima Yesu ko ushoboye. Wumva manifestation utayumva, vuga uti ndagushima ko ushoboye. Ndagarasa umuntu wese ko turasengana, uvuga uti ndagushima Yesu ko ushoboye, ndagushima kuri kurangendera, ndagushima ku bushobozi bwawe. Amajambo urashaka yavuge wowe nyene n'akanwa kawe, ugura kanwa uvuga uti ndagushima ku bushobozi bwawe, ndagushima ko wikoreye ingwara zose. Mubwire Yesu
Yesu uti ndagushima ko wikoreye ingwara zose ku musaraba. Hari abamama bashika batatu Yesu abohoye bagiye kubona abana bashika batatu. Urakoze Imana kuko wagira neza. Haleluya. Bararenga batatu n'abashika 4 5. Ndabona abana bako baravuka, abana bako baravuka mu izina rya Yesu Kristo. Hari umama amaze imyaka 3, uwundi amaze imyaka 9, uwundi amaze imyaka 11. Urakoze Yesu kuko urabagendera. Ndagushima ku bana bagiye kuvuka biciye muri no sengesho iri nyene ko nasenga. Icubahiro kibi cyawe Mana. Hari umugabo afise ikibazo cyo mu matesticule, afashe ku matesticule. Shima Imana ko Yesu akubohoye. Bakubwiye ko tambuto ugira ariko kuva kuri no saha Yesu arahinduye amateka yawe. Tanga urushimo uvuga ati Yesu ndashima kugitangaza ko n'umwana wa tarubwaronke ugiye kumuronka mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana kuri ya muntu agwaye izosi, ashize ikiganza ku izosi. Ari umukobwa ariko arasengera mama wiwe agwaye cyane. Yesu yabonye mama wawe, tanga uruduzi ishimwe. Hari umuntu agwaye iginyo, Yesu arakugendeye mu buryo budasanzwe. Ndagushima Mana ku bana bako barakira. Umuntu wese ako arasengera umwana, shira ikiganza kuri umwana wawe, wature ubuzima, wature intsinzi, yawe ubushuhe, y'abadiare. Hari abana benshi Yesu aragendera muri kano kanya, hari ubushobozi budasanzwe. Hari n'umuntu agwaye kanseri ya foie, dozi ijwi ushime uti Mana gushima aho bambwiye ko bidakira ariko urabishoboye. Mana icubahiro cyose nikibiti wawe. Ngira nsaba umuntu wese turi kumwe n'abanavuze ingwara yawe ntayivuze, duzi ishimwe uvuga uti Mana gushima ko wewe ukiza, wamaze kunkiza. Hari abantu bakora kira constipation, hari abantu bakora umva ibintu biba mu mubiri wabo, hari abantu bumva vertige. Yesu no gushima kuko urabagendera. Icubahiro cyose nikibiti wawe Mana. Umuntu wese turi kumwe shima shima shima, duzi ishimwe. Mana gushima ku ntaye tugiye kumva. Icubahiro cyose kibi cyawe ubu nibe bidashira, ni mu izina rya Yesu senze nizera, amen. Uwumva ko yakize canke azona imenyetso ko yakize, turungikire audio kugira duheshe Imana icubahiro kandi dutere intege abantu. Uwumva ko ashaka kwakira uwo Yesu akiza ingwara akora ibitangaza, ushobora kuduhamagara kuri 75 11 47 39 +257 75 11 47 39.